know that suffering produces perseverance, and character hope. Romans 5, verses 3 through 4. Welcome to today's encouragement from Our Daily Bread. Strength from Struggle was written by Patricia Raybon and read by Joyce Dinkins. Romans chapter 5, verses 1 through 5. Therefore, since we have been justified through faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, through whom we have gained access by faith into this grace in which we now stand. And we boast in the hope of the glory of God. Not only so, but we also glory in our sufferings, because we know that suffering produces perseverance, perseverance, character, and character, hope. And hope does not put us to shame, because God's love has been poured out into our hearts through the Holy Spirit who has been given to us. Strength from Struggle, written by Patricia Raybon. Jess was getting on in years when he first heard the children's folktale about the boy and the butterfly. Right away, he understood the story's lesson on gaining strength from struggle. In the tale, a boy is given a butterfly cocoon but told not to open it. But as the cocoon slowly twists and shudders in his hand, the boy can't resist using scissors to split it open so the butterfly inside can escape. Freed from the struggle, however, the butterfly falls to the ground and dies without ever flying. "What happened?" the boy cries. Jess, after a long life, understood instantly. The boy prevented the butterfly from using the muscles needed to grow strong and fly. The children's lesson may be a fable, but it affirms the bracing biblical truth taught by Paul to persecuted believers in Jesus in Rome. Paul wrote in Romans 5, "We also glory in our sufferings because we know that suffering produces perseverance, perseverance, character, and character, hope." Paul wasn't saying to celebrate pain or deny its heartbreak. He confirmed instead that God will use life's troubles to build our character, growing our hope in Him. It's in His strength that God develops our trust in His overcoming power. The butterfly was cheated from growing stronger to fly, but in Christ, we can rejoice as struggles lift us with character to God, our deliverer. Let's pray. Loving Father, when life's struggles feel too heavy, remind us that you're using them to shape our hearts and strengthen our faith. Help us trust you through every trial, knowing you're preparing us to rise in hope and fly in your strength. Thank you, Lord. It's in Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. What's your attitude regarding struggle? How has struggle grown your trust in God? A lsekum ke smecher el sukal, e kora rrau a rengum, e ng kmal meketeket el di ngar er a bab a sukal er kau, e lak bo lerrau a rengum, lak bo lerrau a rengum e ng ongraol, ng ongraol el mongang a uchul e ng di ngar er a bab a sukal er kau. A beras, me a rokui el ongraol er a Belau, a klou a starch er ngii, e aika sel mongang, e ng obult el mo sukal, el uchul e ng di ngar er a bab a sukal er a chad el smecher el sukal. Ng diak a ngodech el ongraol, ng diak a ngodech el ongraol el sebechel a chad el smecher el sukal a longa er ngii e ng meriou a sukal er ngii er chelechang. Ng di kiuri, Ng di kiuri, a kiuri kmal ungil ongraol, ng sebechel nguu a sukal er a chad el smecher el sukal meriou. A kiuri a ungil ongraol, ng sebechel obengkel a ngii di el odoim, beldakl me a delul, me a malk me a ngikel. A lsekum ke smecher el sukal el orrenges er tiang e monga kiuri. A kiuri a nguu a sukal er kau el meriou e ng sobecheklau e ngosukau. E a kmal ngar er uchei, a kiuri a sobecheklau e komengetii a klengar er kau. Ng diak bo mouuch er a rengum e monga kiuri. Ng bai mo ungil a rengum e meriou a sukal er kau. A kiuri a sobecheklau er a secherem er a sukal e nguu a sukal er kau el meriou. Ke kmal mesaul a blo el sebechem el orrenges er tia el kedeb el uleklatk el kirel omengelel a kiuri. Sukal er kau el mo er eou me a klengar er kau el mo kemanget a ultuil er a omengelem er a kiuri er a bek el klebesei a lsekum ke smecher el sukal. Ng diak a ngodech el ongraol omsecher el sukal, ng di kiuri. A kiuri a komengetii a klengar er kau e sobecheklau er a secherem er a sukal. A ta el sandei, omkelii a telkib el ongraol er a Belau, ng beras e ng di ungil. Ngii di lak el bek el klebesei el monga beras e ng mo er bab a sukal er kau. Ke mesulang, a sukal er kau el mo er eou me a klengar er kau el mo kemanget a ultuil er a omengelem er a kiuri er a bek el klebesei. In today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service-disabled veteran and Palauan-owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations, safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan-owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's guardiancyber19@gmail.com. This is a Republic of Palau Ministry of Finance public notice. The public is hereby informed that the Chief of Property and Supply Division is soliciting proposals from interested businesses or companies to supply desktop computers for the ROP. Specifications for the needed items will be available after March 6, 2026. Interested businesses or companies may contact Miss Charnel D. Sumang, Chief of Property and Supply Division, at the following address: Property and Supply Division, P.O. Box 6007, Koror, Palau 96940. Phone 680-767-2552. Fax 680-767-1016, or email at charnels@palaugov.org. This is 100% funded by U.S. Federal Grant P26TRANSF1. Invitation for bid number IFB 11-26. Public notice is February 20th, 2026 through March 6th, 2026. Bidding period is March 7th, 2026 to April 7th, 2026. Opening date will commence April 8th, 2026. Proposals or tenders may be submitted to the Property and Supply Division at the Bureau of National Treasury no later than 4 p.m. Palau time on April 7th, 2026, which is the closing date of this IFB. The IFB number, as well as the company name, must be clearly marked on the outside of the envelope. The procurement officer reserves the right to extend the opening date of said IFB, modify or cancel this notice, and reject non-conforming offers if it is deemed necessary. Kedeb el subed. Tia kedeb el subed er a kodall el oltobed er ngii a Adelbai er a Imei Reis Iungmai, Adelbai er a Teblang Johnson Ngirailild, Remerang August April, Ichad er a Chelmeduu Ismael Aguon, Daisekerel Augustino Blailes, Obakerusong Teruo Tiokai, Rechirei er Dimau Osiar Spis, Ngiramedalabai Harry Besebes, Odaol er a Ibai Harrington Olebuu, Ichad er a Chebsang Stephen Kanai, me a Tekriu Salvador Remoket, el mo er a rokui el chedemam er a bab me a eou el daob el kmo a ngelekel a ta er kid er a Dilmoai Simeng Aguon me a Tobias F. Aguon, er a Janice Aguon Adelbai, a mlo smecher er se er a February 20, 2026, e mla mo terrekokl el mo mengemeldiil er a March 14, 2026 er a Ngerchelong. Me kom di mo medengei e mengiil er a klou el subed. Kom kmal mesulang, signed, Adelbai er a Imei, Reisiung Mai. This is a Republic of Palau Ministry of Finance, Property and Supply Division public notice. The public is hereby informed that the Chief of Property and Supply Division is soliciting proposals from interested businesses or companies to supply two each drug detection devices for the ROP. Specifications for the needed items will be available after March 9th, 2026. Interested businesses or companies may contact Miss Chanel D. Sumang, Chief of Property and Supply Division, at the following address: Property and Supply Division, P.O. Box 6007, Koror, Palau 96940. Phone number 680-767-2552. Fax 680-767-1016, or email charnels@palaugov.org. This is 100% funded by local fund. Invitation for bid number IFB 12-26. Public notice is from February 23rd, 2026 to March 9th, 2026. Bidding period is March 10th, 2026 to April 10th, 2026. Opening date will commence April 13th, 2026. Proposals or tenders must be submitted to Property and Supply Division at the Bureau of National Treasury no later than 4 p.m. Palau time on April 10th, 2026, which is the closing date of this IFB. The IFB number as well as the company name must be clearly marked on the outside of the envelope. The procurement officer reserves the right to extend the opening date of said IFB, modify or cancel this notice, and reject non-conforming offers if it is deemed necessary. Subed er a kemeldilel a Belsechel Adibuk. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Ibedul er a Lei Robert Tuti, Bedul Okada Techitong, Ubedei Valentino Kloulechad, Ngiraiobei Baelui Ngiratereked, Adelbeluu Damian Nibelas, me a Ebil er a Lei Maria Ruchur, el mo er a rokui el chederir er a Keiukl el medesbedall el kmo ta er kid er a Belsechel Adibuk, el ngelekel a Adibuk me a Umai, a mlo smecher er se er a February 19, 2026. A bedengel a ngar er a morgue e mla mo terrekokl el mo er ngii a kemeldiil er a March 6, 2026, el Friday. A kemeldiil a di mo er ngii er a Santos Borja Chapel el ngar er a Ngetkib er a Irrai, el omuchel er a 9 a.m. el mo 12:30 p.m. E tobed el mo medakl er a olekull er a Ngerkebesang. Me a Ngcheangel e ng sbedel a Ngkeruker Jose Iaoch, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngerchelong e ng sbedel a Adelbai er a Imei Eresiung Mai, Adelbai er a Teblang Johnson Ngirailild, Ebil er a Imei Irorua Arurang, Dilmoiuai Simeng Akuon, Ebil er a Teblang Felista Besebes, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei el kirel tia el chelebuul. Ng dirrek el sbedel a Ngiang Rimirch, mosubed er a rechad me a rengalek, Ruchad Paulina Skang me a Remerrengel, Henry Ewatel, Meribal Ewatel, John Ewatel, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Obak Lorenzo Ngirambolau me a Justina N. Thomas, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Dirrek el sbedel a Bedul er a Berrak el Florencio Yamada, me a Ebil er a Berrak Valentina, Rteruich Herbert Skang, mosubed er a rechad me a rengalek me dekaingeseu. Dirramtaui Warang Ulit, Felix Tarkong, Inglor Suei, Julia Suki, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ng dirrek el sbedel a Ngiraoitoluk Mike Renguul, Ngiraureked Jack Renguul, Echad er a Klubed Hito Renguul, Mary Irei, Nancy Renguul me a Remerrengel, mosubed er a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ng dirrek el sbedel a Deskim Tuti me a Iris Tuti, Oteo Tuti, Miranda Tuti, me a Loyola D. Sengebau, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Dirrek el sbedel a Erina, Marciana me a Haruichi Telmetang, Yusim Sato me a Hatsko Sato me a rebebil er ngii, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dinai Tarkong, Jesse Lilau me a Jeffrey Tarkong, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ng dirrek el sbedel a Basilia Skiwo, Siska Skiwo, McKinley Singeo, Sielani Remoket, Reagan Remoket, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Jesse Tarkong, me a Osmond Tarkong, Sandra Tarkong, Ngirabelau Sambal, Lisa Blesoch, Patrick Aribuk me a rebebil er ngii, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ng dirrek el sbedel a Bedul er a Elkang Wilhelm Remoket, me a Ebil er a Elkang Hana Ingais, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ng dirrek el sbedel a Sandra Tulmau me a Temar Kloulechad, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ng dirrek el sbedel a Albina Timarong, Faustina R. Maruk, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngaraard e ng sbedel a Ngiraubisiu er Kanai, mosubed er a rechad me a rengalek, dirrek el sbedel a Rebechor Kesadel Laurentino Ulechong, me a Felista Ulechong, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngitob Hideos, Lisa Hideos, Lali Hideos, Artin Hideos, Chermans Hideos, Leleng Miguel Ioba, Kathy Francisco, Maui Miguel, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngiwal e ng sbedel a rengelekel a Kingsang Ngiraprak, me a rengelekel a Hideo Tarkong, Dangel Ruluked me a Isabela Ngirmang, mosubed er a rechad me a rengalek. Irrai e ng sbedel a Uodelchad Rena Iluches me a Techedib Kalistus Iluches, mosubed er a rechad me a rengalek el kirel tia el chelebuul. Dirrek el sbedel a rengelekel a Ionat Renguul, a Christina Arsenio, me a Georgia Renguul, me a Rachel Makasar. Ngatpang e ng sbedel a Martha Techitong, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor e ng sbedel a Dirruldak Ochob Keti Ngiraked, Protekil Hermana Siro, Dirrakerkur Nona Lui, Ngirabedel Melwert Metuchel, Sekeuang Steven Kiota, mosubed er a rechad me a rengalek el kirel tia el chelebuul. Ng dirrek el sbedel a Lester Ruur. Tokubets el sbedel a Ebil er a Lei a mo er a Marine Ngiraterang, el kmo le mei a rengelekem er a Ryan Teruo me a Gerald Teruo, me kim kaingeseu er tia el chelebuul. Ng dirrek el tokubets el sbedel a Ebil er a Lei Maria Ruur, el mo er a Sie Orak me a Basilias Kras, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou e ng sbedel a Louch Dilsebsis, Delach Roman Ridep, mosubed er a rechad me a rengalek. Mercy Sims me a rebebil er ngii, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Klemengetel a subed a uchul me tirke el mlo diak el medung a ngklir, bo lsebechir el mei, e me dekaingeseu er tia el chelebuul. Kom kmal mesulang, e ng betok a mechesang me a secher, me a bo lak el sebechem el mei, e di dekelatk er a nglunguuch. Tia subed el okodall el oltobed er ngii a Iechad er Metengel Arboi Louch, Siles Ngiralulk, Patrick Aribuk me a Apolonia Siprit, el mesubed er a rokui el kim kauchad el chad er aike el beluu, el kmo a Belsechel Aribuk, el ngelekel a Umai Aribuk, el mechas er a Odilang, me a Aribuk Ongos, a mlo smecher er se er a February 19, 2026, el mlo 9 el ureor. Mla mo terrekokl a kemeldiil el mo er ngii er a March 6, 2026, ongeim el ureor, el di mo er ngii er a Santos Borja Chapel el ngar er a Ngetkib er a Irrai, el omuchel er a 9 el klok er a tutau el mo sueleb, e tuobed el mo medakl er a olekull er a Ngerkebesang. Oreor a ki mesubed er kau el Rubasech Gabriel Adelbai, me a Ochob Rahel Becheserrak, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Tokubets el sbedam me a otmam a mo er a Ibedul me a Bilung Gloria Salii, mosubed er a rebebil er kemiu e mei mngesukemam er tia el chelebuul. Tokubets el sbedam ngak el Bedul Patrick Aribuk me a Dirrechekemur a Apolonia Siprit, a mo er a Rechebei Lorenzo Katosang, me a Dil Odilang Edwina Katosang, mosubed er a rechedad me a remo mededaes el mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ng dirrek el sbedel a Dirrabitaltaoch Serafina Wasisang, me a Justino Boisek. Aki dirrek el mesubed e olengit er a rengelekel a mla mo smecher el Akemi Delbirt Roman, me mei me dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid el Merolang. Aki dirrek el mesubed e olengit er a Benedicta Kebekol Ngotel, el mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el kmal mesubed e olengit er a rengelekel a mle Bedul Masaru me a Idesil er a Poland, molturk er a delemiu e mei kau me a rechedam, e dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed e olengit er kau el Ananias Toribiong, me mei me dechelim e dekaingeseu. A Irrai er a blai er a Chesuroi, aki mesubed er a Rdialul Alons Kiota, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngatpang, aki mesubed e olengit er kau el Rubiang Hiromi Nabeyama, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ibobang, aki mesubed er a Eri Renguul me a Lau Isidoro Ilemelong, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeremlengui e ng sbedel a Ngiradilubech Tommy Remengesau Junior, me a Ucherutechei Faik Elbelau, me a Uchelbil Ilolang Remengesau, me a remo mededaes e sebechir, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ng dirrek el tokubets el sbedek ngak el Patrick Aribuk el mo er a Ilamur Uchel me a Delutk, me a Ngerebrengel Sepin Tiobech, me a Josefa Tiobech, me a Delmam er a Ebil er a Debkar Etei Saburo, mosubed er a rechad er a llut, e mei me dechelim er tia el ulebongel el chelsengul a Belsechel, el ngelekel a Umai Ormengii Aribuk, el mla dibus er a delongeled. Beliliou e ng sbedel a Iechad me a Uodelchad Satski Florencio, mosubed er a rechedad er a kebliil er a Sechedui er a Teliu, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Tia dirrek el kmal tokubets el sbedam el mo er a Mistika Olkeriil, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mo ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid. Aki dirrek el mesubed er a Siles Ngiralulk, me a rengelekel me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Obiliou Louch, me a Raiad er Metengel Arboi Louch, aki olengit a ngeso er kau me a rebebil er kau, me a rengelekel a Miotl Andres, rengelekel a Umai Aribuk, me a rengelekel a Sekool Ormengii. Ng kasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid, el mla dibus er a delongeled. Tirke el chedemam el mlo diak el medung a ngklir, mousubes e lak mo mekngit a rengmiu, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Kuk kmal mesulang e a Rubak el Dios lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Patrick Aribuk. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. This is a Republic of Palau Ministry of Finance, Property and Supply Division public notice. The public is hereby informed that the Chief of Property and Supply Division is soliciting proposals from interested businesses or companies to supply three each drug detector dogs for the ROP. Specifications for needed items will be available after March 9th, 2026. Interested businesses or companies may contact Miss Charnel D. Sumang, Chief of Property and Supply Division, at the following address: Property and Supply Division, P.O. Box 6007, Koror, Palau, 96940. Phone number, 680-767-2552. Fax, 680-767-1016, or email charnels@palaugov.org. This is funded by local fund and U.S. federal grant P26TRANSF1. Invitation for bid number IFB 13-26. Public notice is February 23rd, 2026 through March 9th, 2026. The bidding period is March 10th, 2026 to April 10th, 2026. The opening date will commence April 13th, 2026. Proposals or tenders must be submitted to the Property and Supply Division at the Bureau of National Treasury no later than 4 p.m. Palau time on April 10th, 2026, which is the closing date of this IFB. The IFB number, as well as the company name, must be clearly marked on the outside of the envelope. The procurement officer reserves the right to extend the opening date of said IFB, modify or cancel this notice, and reject non-conforming offers if it is deemed necessary. Subed er a cheldecheduch. Tia subed el oltobed er ngii a Ibluk Truman Ngirmang, el mesubed er a cheldecheduch er a bechil a Kinsiano Lieb, el mla mo terrekokl el mo er ngii er a March 6, 2026, el omuchel er a 9 el klok er a tutau, el di mo er ngii er a bai er a Maiberel er a Oreor. Me aki mesubed e olengit er a rebek el rechedemam er a blai er a Uchesbai er a Ngiwal el kmo mei me dekaingeseu. Me ak mesubed er a rengelekel a Bilung Teriong, rengelekel a Satsko Iong, Chedangel Eos Ruluked, rengelekel a Anne Marie Moses, er a Melissa Moses, me a rebebil er ngii, rengelekel a Renguul Mechebechab, rengelekel a Ngirmang Ngiraibai, rengelekel a Idub Ngirarikel, rengelekel a Okrii Teuid, rengelekel a Mira Ngiraibai, rengelekel a Lieb Rebelkuul, rengelekel a Metrad Kiosi, rengelekel a Ngertau Idechong, er a Speaker Noah Idechong, mosubed er a rechedam me a rengalek e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Obkal Rumong, mosubed er a rengelekel a Siang Rechirikl e mei me dekaingeseu. Elmis Mesubed, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Dirrek el mesubed er a Cheleos Iaoch me a rengelekem, mosubed er a rebek el chad e mei me dekaingeseu er tia el cheldecheduch. Ngiraibai Gregorio Decherong me a chuodel chad er a Ibai, mosubed er a rebek el chad me a rengalek er a Ibai e mei me dekaingeseu. A tokubets el sbedek a mo er a Adelbai er a Ichetii, Dwight Alexander, me mosubed er a rebek el chedad e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ileakl el subed a mo er a Ngiraked Joe Kiramur, me a Ngirongor Ricky Mechol, el kmo mosubed er a rebek el chad e mei me dekaingeseu. Tirke el mlo diak el medung a ngklir e medengei el kmo te chad er a blai er a Uchesbai er a Ngiwal, mei me dekasoes e dekaingeseu. Kom kmal mesulang el rokui e di dekausingch e bo dekebetech er tia el sils e dekaingeseu. Signed, Ibluk Truman Ngirmang. Subed er a cheldecheduch. Tia subed er a cheldecheduch el oltobed er ngii a Ngiraiderbei Masasinge Arurang, Ibluk Truman Ngirmang, me a Secharkebur Dennis Mad, el mesubed er a rokui el chedemam el ngar er aika el beluu el kmo a cheldecheduch er a bechil a ta er kid er a Kinsiano Lieb a mo er ngii er a March 6, 2026, el Friday el sils, el omuchel er a 9 el klok er a tutau, 9 a.m., e di mo er ngii er a bai er a Maiberel er a Oreor. Me aki kmal olengit er a rechedemam el ngar er aika el beluu, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Ngerchelong, e ng sbadel a Ngiraureked Jack Renguul, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el mechesang. Ngaraard, e ng sbadel a Techur Kasu Shiro, me a rengelekel a mle Dililau Saberkel, rengelekel a mle Dililau Blorang Ngirablosech, Lydia Ngirablosech, Pastor Jacob Ngirablosech, me a rengelekel a Sakuma, me a rengelekel a Rdechor, me a rengelekel a Olngellel. Ngiwal, e ng sbadel a Ibluk Truman Ngirmang, Ilabekesiks Kwajelin Ngirmang, Madrangaiull Xavier Ngiramiong, Miokang Alfonso, Gregorio Ngirmang, Lorenza Olkeriil, Mistika O. Pedro, Ruth A. Ngirmang, Augusta K. Bultedaob, Happy Ngirakesau, Norman Ngirakesau, Christina B. Tulob, Jonathan Sabo Bultedaob, Carson C. Lil, Diana C. Ang, Dean Ngirarikel, Sabeth Hideki, Ilapsis Ngirakesau, me a Clarence Masayos. Melekeok, e ng sbadel a Reklai Rafael B. Ngirmang, Ngiratekau Viviano Mad, Sibong Ngiraiuong Kloulechad me a Francis Lieb. Ngchesar e ng sbadel a rengelekel a Yukiuong Otel me a rengelekel a mle Rechetuker Chebas. Irrai e ng sbadel a rengelekel a Tuat Metuchel, Ilachebis Kerngel M. Marcelus, Alfonsa Bintorio, Secharkebur Dennis Mad, Elmis Mesubed, Melenguis Mesubed, Daudelil Mesubed, Emolin Mesubed, Bubeu Mesubed, Nancy Ngirarikel, Humiana M. Renguul, me a Shelby Masami. Oreor, rengelekel a mle Rangem, el Maiser Rekemesik, Ebil Raiderbei Brengiei Masami, Masahiro Daniel, Sofia M. Sid, Dirraetei Goretti M. Erbai, Yusta Peloi, Joyce Antonio, Lucia T. Yano, Allen Takada, Magdalena S. Georung, Dwight Masami, Augustin Masayos, Russ Masayos, Ethel Arurang, Eileen Arurang Hawk, Pei Arurang, Steve Arurang, Matthew Arurang, Marciano Renguul, Allen Takada, Spis Sakuma, Jesse Sakuma, Rdialul Rumong, Jesse Rumong, me a Armstrong U. Debelbot. Meyuns e ng sbadel a Ngirongor Ricky Mechol, me a Dilikleb Ngeriam Ruluked, me mosubed er a rechedad me a rengalek er tia el mechesang. Beliliou e ng sbadel a Ngirakidel Joe Kiramur, me a Dirrakidel Martha Kiramur, me mosubed er a rechedad me a rengalek er tia el mechesang. Ngeaur e ng sbadel a Ucherbelau Lorenzo Edward, me a Dilbelau, me mei me dekaingeseu er tia el mechesang. Kom kmal mesulang, e a lengar er ngii a mo diak el sebechel el mei, e di dekelatk er a nglunguuch. Me a Rubak el Dios lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Signed, Ngiraiderbei Masasinge Arurang, Ibluuk Truman Ngirmang, Secharkebur Dennis Mad. Subed er a cheldecheduch. Tia subed er a cheldecheduch el oltobed er ngii a Iuch Toribiong Mekreos, me a Ngiratekau Viviano Mad, el mesubed er a cheldecheduch er a bechil a Kinsiano Lieb, er a Oribech Kodeb Lieb, el mlo smecher er se er a February 3, 2026, e mla mo terrekokl el mo er ngii a cheldecheduch er ngii er a March 6, 2026, el ongeim el ureor, e di mo er ngii er a bai er a Maiberel er Oreor, el omuchel er a 9 el klok, 9 A.M. er a tutau, el mo ieta sils. Me a le uaisei, aki kmal olengit e mesubed er a rokui el chedemam, el kmo mei me dekaingeseu er tia el cheldecheduch er a bechil a Kinsiano Lieb, el ngelekel a ta er kid er a Motil Lieb. Me a Melekeok, aki mesubed er a rengelekel a mle Dilsekesau Klaulbai Kadoi, er a Ngiraikelau Anserm Kadoi, Tobed Kadoi, Hanenore Kadoi, me a Dirrokebai Ruth K. Tellei, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Ak dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Orukei Rebelkuul Ubedei, er a Kosekesii Alfonsa Bintorio, Techereng Rebelkuul, Helena Rebelkuul, Malahi Kel, Emiliano Rebelkuul, me a Jason Rebelkuul, me mosubed er a rebek el chedad. Aki dirrek el tokubets el mesubed er kau el Domingo Kerai, me a mechas el Sibong Kloulechad, Elisa Sebangiol, me mkasbesubed, e dirrek el mosubed er a rebebil er kid el ngelekel a Ilekei Llecholch el ngar er a Ngiwal, e mei me dekaingeseu er tia el cheldecheduch. Aki dirrek el mesubed er kau el Senator Brian Melairei, me a ruchedam er a Adora Ngiramolau, me a Maria Basilius Akitaya, me mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Madeltebangel Leong Ngiraingas, me a Mengedib Temol Ngiraingas, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiraulau Mad, er a Tami Ngiraulau, Immaculada Ngiraulau, me a Telaulked Joyce Ngiraitei, mei me dekaingeseu er tia el cheldecheduch. Dirrek el sbadel a Desuul Francis Lieb, me a rengelekem, me a Makwin Lieb, Jacinta Lieb, me a Prisca Lieb Ngirdengoll, me mosubed er a rebek el ngalek e mei me dekaingeseu. Tokubets el sbedam a mei er kau el Renguul Bikuris Ngebard, me a Dirrariuch Martha Rechucher, me mosubed er a rechedad er a blai er a Baulbei e mei me dekaingeseu. A tokubets e ileakl el sbedam a mesubed el mei er kau el mechas el Basilisa Tarkong, me a rengelekem, me mei me dekaingeseu er tia el cheldecheduch er a bechil a ngelekel a ta er kid er a Motil Lieb. A tokubets el sbedek, ngak el Iuch Toribiong Mekreos, a mesubed er kau el Olikong er a Lengil el Toto Telei, Dirrachebibei Emar Diall, me a Dirratnger Blanda Blesam, me mosubed er a rengalek er a blai er a Lengil, e mei me dekaingeseu er tia el cheldecheduch er a bechil a Kinsiano Lieb. Dirrek el tokubets el sbedek, ngak el Iuch Toribiong Mekreos, a mesubed er kau el Olikong Kaleb Rechelbang, Ngirakum Remalsol Nobuo, Remengeruang Solomon Nobuo, me a Iluaitii Linda Rechelbang, Uodelchad Elsie, Dirraiterir Miriam Johannes, me a Dirrengerkungiil Cindy Rechucher, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Oreor, aki mesubed er kau el Dirrengas Setsko Techur, me mosubed er a rengelekel a Techou Ochib, me a rengelekel a Ebil Berel, e mei me dekaingeseu er tia el cheldecheduch. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Merty Sandei, er a Sinesio Sandei, Angelina Sandei, me mosubed er er a rengelekel a Akemi Delbirt, e mei me dekaingeseu er tia el cheldecheduch er a bechil a Kinsiano Lieb. Aki dirrek el mesubed er kau el Tamir Ngirbedul, Howard Casey, me a Wayland Casey, me mosubed er a rubekmiu e mei me dekaingeseu er tia el cheldecheduch. Ng klemengetel a subed a uchul me a blo lak el medung a ngklem, e lak bo lemekngit a rengum, e mei me dekaingeseu er tia el cheldecheduch er a bechil ngka el ta er kid er a Kinsiano Lieb, er a Oribech Kodeb Lieb. Kom kmal mesulang, e a Dios lolemolem el omecheliu er kid. Signed, Iuch Toribiong Mekreos, Ngiratekau Viviano Mad. Subed er a cheldecheduch er a Oribech Lieb el bechil a Kinsiano Lieb. Tia subed er a osisiu el cheldecheduch er a bechil a Kinsiano Lieb er a Oribech el oltobed er ngii a Ksau Noah Secharraimul, Rechemiich Iosua Cheberdong, Sechemlong Tad Ngiramengior, Renguul Vicaris Ngebard, Iuch Toribiong Mekreos, Ngiraikelau Anselm Kadoi, Singenari Nakamura, me a kekerei el Obak Yona Tulmau, el ouchais er a rebek el chedemam el kmo a cheldecheduch er a Oribech el bechil a ta er kid er a Kinsiano Lieb a mla mo terrekokl el mo er ngii er a March 6, 2026, el ongeim el ureor, el mo er ngii er a bai er a Maiberel el ngar er a medal a Ii er a Oreor. A le uaisei, aki mesubed e olengit a ngeso er kemiu el chedemam el ngar er aika el beluu. A Ngiwal, aki mesubed e olengit a ngeso er a rengelekel a Ritang me a rengelekir. A Melekeok, aki mesubed e olengit a ngeso er a rengelekel a Dirralmau me a rengelekir, rengelekel a mle Dilseksau Klaulbai Kadoi me a rengelekir, me a rengelekel a Sofia Blaios. A Ngchesar, aki mesubed er a rengelekel a Ngesechemong me a rengelekir. Aki dirrek el mesubed e olengit a ngeso er a Rebelkuul Felix Osilek me a Ebil er a Delangebiang Misako Mereb. Kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios lobengked e lomekngeltengat er kid el rokui. Signed, Ksau Noah Secharraimul. Subed er a cheldecheduch. Tia subed er a cheldecheduch el oltobed er ngii a Kolebas Aloysius Tellei, Rechuld Arnold Oilouch, Ngiratekau Viviano Mad, Ngiraingas Viliani Thomas, Buikichad Jefferson Thomas, el mesubed er a rokui el chedemam el kirel a cheldecheduch er a bechil a ta er kid er a Kinsiano Lieb, el ngelekel a Motil Mad Lieb, el mla mo smecher a bechil er a Loyola Oribech Kodeb. Me a le uaisei, e ng mla mo terrekokl a cheldecheduch el di mo er ngii er a ongeim el ureor el 6 el kebesengil chelecha el ongedei el buil, Friday, March 6, 2026, el di mo er ngii er a bai er a Maiberel er Oreor, el omuchel er a 9 el klok er a tutau, 9 A.M., el mo ieta sils. Me a le uaisei, e a rebek el chedemam a kmal sbadel el kirel tia el cheldecheduch. A Melekeok, aki mesubed er a Delegate Silverius O. Tellei, Hosea Sumang, Bechekeldil Akemi Thomas, Abbas Kioko Sumang, Stella Oketol Tellei, Rur Elbelau Tellei, Tina Oketol, Ostenso Oketol, Apollo Oketol, Dallas Oketol, Emar Dial Cleofas, Ephraim Tosiwo, Bessie Elbelau Melairei, Ngerbai Boisek Tellei, Jeff David, Trustee Boisek, Clifton Boisek, Antonio Frederick, Kerungil Tellei Mekreos, Aloysia Pelloi, Arti Tellei, me a Medrang Tellei, Santini Bad Thomas, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Tami Ngiraulau, Joyce Telau Ngiraitei, me a Desul Francis Lieb, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el cheldecheduch er a bechil a ta er kid er a Kinsiano Lieb. Ng dirrek el sbadel a Sadaria Sumang Elidechedong, me a Inglord Sumang Ngirungai, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Rechelbang Uchel, er a Olikong Kaleb Rechelbang, Iluail Tii Linda Rechelbang, me a Dirrengerkungil Cindy Rechelbang Rechucher. Te dirrek el sbadel a rengelekel a Kerurau, er a Tkedesau Morales Ramarui, Ebil Tkedesau Marian Ramarui, me mkasbesubed a rengalek er a Kerurau, e mei me dekaingeseu er tia el cheldecheduch. A Ngchesar, aki mesubed er a Lili Oilouch, me a Dennis Oilouch, Patrick Oilouch, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Ngirachebaed Matthew Elbelau, me mosubed er a rengelekem e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Billy Naruo, Umai Naruo Rubasech, Ertung Lisa Watanabe, mei me dekaingeseu e dechachelim er tia el cheldecheduch. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Omngiil, er a Dirratnger Blanda Rdiall Blesam, Joseph Tiobech, me a Kebrina Idip, me mosubed er a rebebil er kemiu, me a rebek el chad, e mei me dekaingeseu er tia el cheldecheduch. Aki dirrek el mesubed er a Eaoch er Dechor Tkoel, me mosubed er a rechedad me a rengalek, e mei me desa tia el cheldecheduch. Airai, aki mesubed er a Dirrengas Setsko Techur, me a rengelekel a mle Rechuld el Raymond Rebluud, er a Betty Rebluud Inacio, me a Etebai Rebluud, me a rengelekel a mle Rekerill el Tiakl Boisek, er a Hermana Tiakl Watanabe, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Dirrek el sbadel a Secheangel er Irei, me a Joy Matthew Iobech. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Rechuld Ngirngesechei Rebluud, er a Dirrengerblungt Deborah Nakata, me a rebebil er kau, mei me dekaingeseu er tia el cheldecheduch. Aki dirrek el mesubed er a Dirrakoskesii Alfonsa Bintorio, me a rengelekem, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Techuu Ochib, er a Julia Ochib, Lucia Ochib, Gloria Ochib, me a Ur Ochib, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Ungiil Rengiil, Mesebab Marino, me a Secheangel Semdiu er Irei, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Namiko Delmel, er a Delfita Delmel, me a rebek el chad, e mei me dekaingeseu er tia el cheldecheduch er a bechil a ta er kid er a Kinsiano Lieb, er a Loyola Orib Kodeb, el mla mo smecher. A Oreor, aki mesubed er a Jackie Elbelau Masang, Valerie William Mabel, Antonina Techur Hideos, Prince Brel, Pratchard Ngiralmau, me a Ruby Ngiralmau, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Rengullau Aloysius Alons, Ngirmang Richard Alons, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Serabi Sato, me a Dengelei Debelbot, Senofia Debelbot, Lucy Tangelbad, me a rebebil er kau, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el cheldecheduch. Aki dirrek el mesubed er a Veronica Antonio, Sheila Sakuma, Keobel Sakuma, me a Keilin Sakuma, e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Teuid Boisek, er a Saturnino Teuid, Angeles Teuid Napoleon, me a Gilad Teuid, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Judson Ninu Bultebai, me msbedii a mechas el Dirrariuch Kalista Yamaguchi, me losubed er a rengalek el mei me dekaingeseu er tia el cheldecheduch er a bechil a ochelled er a Kinsiano Lieb. Aki dirrek el mesubed er a Dirrasechedui Huyuko Hiroichi me a rengelekel. Aki dirrek el mesubed er a rengelekir a rengelekel a mle Kolebas Ngiraitbang, er a Marchi Bechab, me a Marlon Bechab, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. A Ngeremlengui e ng sbadel a Ngiraklang John Skebong, me mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Iterir Oktol Moded, me a Simane William France, er tia el cheldecheduch me mei me dekaingeseu. Ng klemengetel a subed a uchul me tirke el chedemam el mlo diak lobasech a ngklir a diak bo lemekngit a rengrir e mei me dekaingeseu el kudmeklii tia el cheldecheduch er a bechil a ta er kid er a Kinsiano Lieb el dibusei er a delongeled. Tia el cheldecheduch er a bechil a ta er kid er a Kinsiano Lieb er a Loyola Orib Kodeb a di mo er ngii er a Friday, March 6, 2026, el omuchel er a 9 el klok er a tutau, 9 a.m., el mo ieta sils, el di mo er ngii er a bai er a Maiberel el ngar er a Oreor. Ng klou a tereter me a mechesang me a rechedemam el mo diak el sebechir el mei a kmal di ungil besul me di dekelatk er a nglunguuch. A Dios bo losebechakl el omekngeltengat er kid el rokui. Signed, Kolebas Aloysius Tellei, Rechuld Arnold Oilouch, Ngiratekau Viviano Mad, Ngiraingas Viliani Thomas, Buikichad Jefferson Thomas. Subed er a cheldecheduch. Osisiu el subed er a cheldecheduch a loltobed er ngii a Rechesengel Ignacio Anastasio, Ngiratekau Viviano Mad, Madraidub Eliser Ngotel, Ngirongor Erbai Yukiwo, Dirrebis Madrei Kotaro, me a Diltekau Sariang King, el kmo a cheldecheduch er a bechil a ta er kid er a Kinsiano Lieb a mla mo terrekokl el mo er ngii er a ongeim el ureor, March 6, 2026, el di mo er ngii er a bai er a Maiberel el ngar er a Oreor, el omuchel er a 9 el klok er a tutau, 9 a.m. Me aki mesubed er kemiu el rechedemam el ngar er aika el beluu. Chol, aki mesubed er kau el Ikreked er a Idis Joe Reklai, me a Ebil er a Idis Lucy Matsutaro, mosubed er a rebek el chedad e mei me dekaingeseu. Ngaraard, aki mesubed er kau el Andrew Shiro, Ngirchau Bishur Kanai, Ebil er a Techikebai, mosubed er a rebek el chedad e mei me dekaingeseu. Ngiwal, aki mesubed er kau el Secharkebur Dennis Mad, me a rengelekel a mle Sikesol Inacio Sadang, rengelekel a mle Titai Ebil Lawrence, me a rengelekel a Tulmau, er a Dirraimadoiu Mercy Olkeriil, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekir a rengelekel a mle Ngiratekau Renguul Rikebal, mosubed er a rengelekiu e mei me dekaingeseu. Melekeok e ng sbadel a Ngirasechesong Kiosi Tellei, Bechekeldil Akemi Thomas, me a rengelekel a Sekang Antonio, me a rengelekel a Moses Blaluk, er a Aiola Blaluk, me a rebebil er ngii, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Secharuluong Theodore Rengulbai, mosubed er a rebebil er er kau e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ebil Reklai Umai, me kau el Olikong Polycarp Basilius, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu. Ngchesar e ng sbadel a rengelekel a mle Rechesengel Ngiraiuelnguul Anastasio, me a rengelekel a mle Dirrebis Losau Ngotel, me mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Melik er a Iuelnguul Justina Remarui, Hermana Remarui, Margaret Emesiochel, Ngirachelbaed Matthew Elbelau, rengelekel a Yukiwo Ngotel, rengelekel a mle Madraidub Saito Baudong. Aki dirrek el mesubed er kau el Koreti Wasisang, Mary Basiou, Cloyd Martin, Lloyd Martin, me a rengelekel a mle Rechetuker Sudo Moses, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu e dechelim er tia el mechesang. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ngesngeseu Ana Ngirkelau, me mei me dekaingeseu. Ngeremlengui, aki mesubed er kau el Ngiraklang John Skebong, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Ngirasibong Lakius Malsol, me kau el Margaret Grete Williams, me a Maireng Malsol, mei me dekaingeseu e dechelim. Aimeliik, aki dirrek el mesubed er kau el Sherlyn Madraisau, me a Merengem er a Poli, mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Sharon Kiru Remoket, me mei me dekaingeseu. Airai, aki mesubed er kau el Ngiraked Yukiwo Dengokl, Dirraiuerei Fuana Ngiratechekii, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Oreor, aki mesubed er kau el Uodelchad Ibu Malsol, Iked Shalom Episong, Tulik Alfonso Diaz, mosubed er a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu. Dirrek el osisiu el subed a mo er kau el Joyce N. Ngiraitei, Tammy Ngiraulau, Immaculada Rechuld, Bailey Urbano, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Otong Ngotel. Meyuns, aki mesubed er kau el Sbesungel Masao Bedor, Toshie Kildermans, Rechebei, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rechedad e mei me dekaingeseu. Beliliou, aki mesubed er kau el Lorraine Urbano, me mei me dechelim e dekaingeseu. Ngeaur, aki mesubed er kau el Ucherbelau Lorenzo Edward, me mosubed er a rebebil er kau me a rengelekel a Maria Remeliik e mei me dekaingeseu. Ileakl e tokubets el sbedel a Desul Francis Lieb a mo er a Sabo Ulechong, mei me dechelim e desa tia el chelsengul a ta er kid er a Kinsiano Lieb. Klemengetel a subed a uchul me a remlo diak el medung a ngklir, lak bo lemekngit a rengrir. Ng kmal betok a mechesang me a secher me a rekuk mo diak el sebechir el mei, di dekelatk er a nglunguuch. Kom kmal mesulang, e a Dios lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Signed, Rechesengel Ignacio Anastasio, Ngiratekau Viviano Mad. Subed er a cheldecheduch. Tia subed er a cheldecheduch el oltobed er ngii a Ngirmang Moses Uludong, me a Isebong Murako Osiar, el mesubed er a rokui el chad er a kebliil er a Ngermadel er a beluu er a Melekeok, el oeak aike el edei el blai er tia el kebliil, el telungalek er a Mesengebang, me a telungalek er a Iblai, me a telungalek er a Tellei. A cheldecheduch er a bechil a ta er kid er a Kinsiano, el ngelekel a Motil me a Lieb, el mle desull er a kebliil er a Ngermadel, a mo er ngii er a Friday el 6 el kebesengil a ongedei el buil, March 6, 2026. Tia el cheldecheduch a di mo er ngii er a bai er a Maiberel el ngar er a Oreor, el omuchel er a 9 el klok er a tutau, 9 a.m. Me a rebek el chad er tia el kebliil me a telungalek er ngii el chedemam el ngar er a beluu er a Belau a sbadel e ongtiall el mei me dechachelim e dekaingeseu. Me a Melekeok a Pastor Hubert Elechuus, me a ruchedam, me a ruchellem a sbadel. Roman me a Dennis Omengkar, me a ruchedemiu, me a rengelekiu. Rengelekel Ongelungel Ililau, me a Semkel, me a Sairong, me a ruchedemiu, me a ruchellem, me a rengelekiu. Genaro Pelloi, Kemedaol me a Patrick Tellei, er a telungalek er a Tellei, me a rebebil er kemiu, me a rengelekiu. A subed er a cheldecheduch er a bechil a Kinsiano Lieb a dirrek el mo er a rechad er a telungalek er a Iblai, el uldimukl er a rengelekel a Sireng Milechol, Martang Takesi, me a Yohana Singeo, me a ruchedemiu me a rengelekiu. E a Ngiwal, a Ngirmang me a Isebong a mesubed er a Ngiraiderbei Sabo Bultedaob, me a ruchellem me a ruchedam me a rengelekiu. Sikesol Alfonso Llecholch me a rengelekem. Ngiraiderbei Masasinge Arurang, me a ruchellem, me a ruchedam, me a rengelekiu. E a Ngchesar e ng sbadel a Rosie Saburo, me mosubed er a telungalek er a Ked el blai er a Ngerbis. Rechedebechei Ananias Bultedaob, me a ruchedam me a rengelekiu. E mei me dekaingeseu er tia el cheldecheduch er a bechil a Kinsiano Lieb. A rengelekel a Ulang Oilouch, el Lili, Dennis, Patrick, me a Arnold Oilouch, me a rebebil er kemiu, me a rengelekir a sbadel e ongtiall el mei me dekaingeseu. E a rechedemam el kiei er a chelsel Oreor el sbadel a Dirrabrak el Elisita Morei, me a Ngirasuch Gregorio Ngirmang, me a rebebil er kemiu me a rengelekiu. Mihaina Rdiall me a rengelekel, Koskesii Alfonsa Bintorio me a rengelekel, Serabi Sato, Sinobu Lawrence me a rengelekiu, Leticia Alons, Aloysius Alons me a rebebil er kemiu me a rengelekiu, Lucy Tangelbad me a rebebil er kau me a rengelekiu. Rengelekel a mle Bill Adelbai Sekang Temengil Smul, me a ochedal er a Ngiraubetaor Johannes Temengil me a rebebil er kau me a rengelekiu. Techereng Rebelkuul Gustav me a rebebil er kau me a rengelekiu. Jerome Temengil me a ruchedam me a ruchellem. Richard Tengoll me a ruchedam me a rengelekiu. E a Imeliik e a Ngirmang me a Isebong a mesubed er a Kulachudel Teruo Rengulbai me a ruchedam me a ruchellem me a rengelekiu er tia el mechesang e olengit me mei me dechachelim e dekaingeseu. E a Beliliou e ng sbadel a Ngeskesuk me a Teres Olkeriil me mosubed er a rechedad er tia el kemeldiil e mei me dekaingeseu. A rebek el chedemam el dimlak el tobed a ngklir le ng klemengetel a subed a uchul a kmal sbadel e ongtiall el mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelsengul a ta er kid er a Kinsiano Lieb. Signed, Ngirmang Moses Uludong. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. Looking for Palauan oldies or American oldies or latest music? WWFM Music Store is open to serve you. You can now make your own personalized CD or download music to your iPod, MP3 player, USB, and cell phone. WWFM Music Store is open from 8 a.m. to 5 p.m., Monday through Saturday. Call 488-5771 for more information. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. Tremendous progress on Iran. I'm Lisa Brady, Fox News. That assessment from President Trump. Their missiles are being wiped out rapidly. Their launchers are being wiped out. Calling Operation Epic Fury a great display of military strength, and Iran, a nation that was out of control. If we didn't do the B-2 attack a number of months ago, they would have a nuclear weapon. And when crazy people have nuclear weapons, bad things happen. That operation last summer, like the current mission, is being jointly carried out with Israel, which continues to take some of the brunt of Iran's retaliatory strikes. Some in Congress continue to question the timing and hope to rein in the president by requiring congressional approval for more combat in Iran. But Senate Majority Leader John Thune calls it a political vote. Clearly, there are Democrats, I believe, who understand that what we are doing in Iran right now makes all the sense in the world from a national security standpoint. But this is an attempt, again, to try to derail or step on the president's messaging around that and create a political issue where there really isn't one. Thune just telling Fox the president acted within his authority, and he expects the War Powers Resolution to fail. A procedural vote on that is set to happen soon. President Trump says energy demand in the U.S. is expected to more than triple over the next 9 years, driven in part by the data centers needed for artificial intelligence. Many Americans are still concerned that the massive energy demand from AI data centers could drive up their electricity bills in the future, and we understand that. He's holding a White House event with several tech giants, including Meta and Google, which are signing a pledge to help keep utility costs down for consumers, partly by paying for all power generation needed for their AI projects, and in some cases, building new power stations to add capacity to the grid. Wall Street rallies. The Dow up 237 at the bell. America is listening to Fox News. A scramble to evacuate Americans still trying to leave the Middle East. The State Department is urging all Americans still in the Middle East in need of a flight out of the region to register at step.state.gov. We want as many planes, whether they're chartered, commercial, or military, taking Americans out of the Middle East and returning them safely home. White House Press Secretary Karoline Leavitt says the State Department issued several travel warnings for Americans in the region in the weeks and days leading up to Operation Epic Fury. But a message on a State Department hotline told Americans not to rely on government assistance. Leavitt says that has now been corrected, and officials are offering travel assistance. At the White House, Jared Halpern, Fox News. More diplomatic tension between the U.S. and Spain after the White House said the Spanish government agreed to cooperate with U.S. operations. But Spain's foreign minister denies any change in the government's position on the use of bases in southern Spain. A disgraced movie producer gets a new court date. Harvey Weinstein will head back to the courtroom for a retrial April 14th on a rape charge related to actress Jessica Mann that ended in a mistrial over the summer. A 12-person jury in Manhattan found Weinstein guilty in June of one count of a criminal sexual act in the first degree against Mimi Haley and acquitted him on another count against former model Kaja Sokola. The jury could not reach a verdict on the third count of rape related to Mann after the jury foreperson refused to return to deliberations, saying he faced threats from other jurors. The charge carries a maximum prison sentence of 4 years. Weinstein was convicted on the charge in 2020, but that conviction was overturned in 2024. Michelle Pollino, Fox News. Recapping stocks, both the Dow and the Nasdaq finishing up more than 200 points. S&P also in the green. Oil prices moderating to just over $75 a barrel after gas prices spiked again, now up 20 cents a gallon in 2 days in the AAA average. I'm Lisa Brady, Fox News.